В Кропивницком родители школьников вышли на акцию протеста. Главное требование – наказать чиновников, из-за которых в городские школы до сих пор не поступили парты и учебные материалы. Родители также считают, что ремонт учебных заведений должны финансировать не они, а местная власть, поэтому требуют прекратить поборы в школах. Свои требования участники акции передали мэру и депутатам. Скільки років ще будуть тривати ось ці безкінечні, дороговартісні і малорезультативні ремонти, щоб міська рада взяла на себе зобов'язання кожного року виділяти там 20-30 мільйонів, і щоб через 5 років ми цей процес нарешті завершили.